Бу соторутааҕыта биһиги уһулуччулаах суруйааччыбыт Былатыан Ойуунскай үбүлүөйдээх 130 сылын бэлиэтээтибит. Манан сиэттэрэн дьэ Харбалаах уоланнара Валентина Семеновна Кривошапкина таҥан суруйуутунан Хоочугур уола Былатыан диэн аахтылар. Көрүөххэ. Таатта талыы хонуутун хабыллар хабар тотунан, көҥүс үүрэн киирбит Наммара үрэх төрдүгэр, Дэлбэрийбит диэн сиргэ ахсынньылыы ыйдарбыт, анысханнаах тымныытыгар халыҥ хаарга баттаппыт, оһоҕун хоротор ыбыгар, быыкаа балаҕан иһигэр биир уол оҕобургу окко түспүтэ үһү. Но! Дьэ туран бу оҕобут сүрэхтэммитинэн силэпсиэ, Дохсун эдэр сааһыгар Дьохсоҕон уола Дьохсоруускай ситэн силлиэрин туруута Ойуунуһа удьуордаах Ойуунускай оҕочоос дэтэн дьоҥҥо сэргэҕэ биллибит, дьоһун сураҕа тэнийбит. Сыл хонук илистинин Былатыан буолбут барахсан удьаа мэник сааһы ааһан олох кыһалҕата өндүүр, ону-маны ырыҥалыыр киһи буолан улаатар. Хата, кини дьолугар, чугас номморо төрдүгэр оскуола аһыллар буолбут. Былатын, үөрэххэ улахан баҕалаах, ас-таҥас тиийбэтэ киниэхэ абалаах. Сааскы халаан кэнниттэн сайын буолан Таатта уута нэлийэ устара, нүрсүйбүт оттоох хочо күөҕүнэн долгуйара, оҕо ыччат тохтобулга мустан оонньуур буолара, онно биһиги Былатыаммыт олоҥхолоон туортара, ырыа, тойук туойара, араас кэпсээн кэпсиирэ, кэккэлээх алааска үгүстүк үктэнэрэ, хатыҥ чараҥ саҕатыгар үтүө-мааны доҕоччугун Сүөкүччэтин күүтэрэ. Кылбаарар кынаттаах кыталыктан ордук, тырымныыр чыычааҕым, тыкаарар долборум, сүрэҕим сөбүлүүр, сүөкүччэ доҕорум, түүннээх халлааным, төлөннөөх мичээрэ, күлүмнүүрүн курдук күндү күлэр мичик, хаастаах харахтаргын хайҕаан умсугуйдум. Чобо сытыы уолчааны нэһилиэк дьоно мунньахтаан дьоллоох Дьокуускай куоракка үрдэргэ уурбуттар. Суруксут буолан кэлиэ, бэйэбитин абыры, араас үҥсүү кумааҕытын үчүгэйдик оҥоро. Былатын, быстыбыт батараах оҕото барыга бастакы эн буолтуҥ, баламат батталы баайдары барыырга барабаан охсоҥҥун, бэнтиэккэ соһугун тардаҥҥын, бөрөнү ыстыыктыы тутаҥҥын, баргыытыы ньиргийэн чугдаара турбутун. Бастакы саҥалыы баһылык! Бастакы саҥалыы ырыаһыт! Бастакы саҥалыы учуонай! Эн буолтуҥ! Түөрэ хомсубут, төлкөтө төннүбүт, сахачаан норуотун киһилии кэскилин, үөрүүлээх олоҕун, саргытын, талаанын саҥалыы саҕалыыр баатыра эн буолтуҥ! Номох буолбут кылгас олох, эриэ дэхси буолбатах, үрүҥ күннээх, хара түүннээх, албан ааттаах, балыырдаах, үөрүүлээх, хомолтолоох, дьоллоох тускул, суорума суол, өлөн баран тэпсиллии, тиллэн кэлэн эргиллии. Бу күнү ким төрөөн көрбөтөй, Бу сиргэ ким төрөөн өлбөтөй? Мин өлүөм, дьүһүнүм сүтүөҕэ, мин буорум отунан үүнүөҕэ, кэриэһим кэннибэр хааларам, кэхтибэт кэрэкэ тылларым. Эппитим курдук буолла, кэриэс санаата туолла, дьэ ырыата ылланна, дьэ аата.